Turensemo ya gatatu y'umuru uri mu minchurimi bitukunelia furahi day eigoso furahi day itariki ya 25 cy'umutinyo kabiri na February la mwaka yo 2026 jamani. A very good morning akaratuko kwa nige beya mwimenka mu gusikisi FM ndeto kumanyira muri kirena kwa gucingura umona sama gazeti yeli tukolia lero nchevu na botambe nkoro kwa MC Dudus na nchevu na botambe mwanchemo tikalitinda chenchia iko nkoro kwa Ronald Mayaka Brigadier wakire wendu kuyana wakire wya sai nomia chinga gichionsi oto ikire mambia bono ntoligo take it for granted. No, tunashukuru sana no buyabuaye obwanchani na mabiraye na uwagira tetole moyo gagi nero mojagano no moelio alpha na omega nere ngenjo yaye amaizaye letaya neri galaliaye na machali moyo elitaliaye nelimo igakoro kwenye saa tigatigale ko banya saa kweli kabisa botambe miaka ne miaka. Wacha nimshukuru kwanza mbunge wa South Mugirango. Unajua I give credit where it deserves. Mbunge wa South Mugirango Mosike Silvana Sosoro anajaribu kufanya kazi vile inafaa. Harochuma etora ora konyira basaye sana goswa se bikosi byo nyimbo. Aroche bamurambale naende baso prisons. Ani umuntu nabako konyeka uinyorenga gwakonyegire noyo gokonyete. Lakini abebe nimewenda ko koruge kero matekero gwachoriru noyo mukuru wa sabange ku represent yabange tebwera ndando chakolera nabana inchi iheta keiroteme buno konya solution. Yes hata mkosane na gavana hata mkosane na president, you should not come as abana inchi kwa badenga ki niliona amepigwa picha na vijana wake abate mete kuruandelera bagasobo nyanyimbo wa prisons karabale ku pass out and that is a mark challenge y'abangwana balina barabwo babwa tondoko boko nkagetenga sina weche ni yewentebe kagetoje bara abantu bale moyo akiri yabere buya ikilege ndo kubeta ko automatic yase bale kuwa konyiru na konyo yo kagera intagete kwa korengeringa umuntu chandege to konyirwe na amanyete buno yonda chande agachandegeze correct ikigera oeteire experience yekyo. My brother Dudu si muntu uraire nchara tako obosie oyise ko mujero madebinga gakinkonyo bosinchara ngo gikora ate na amaete nchara ngendo correct na amaete ngakie ekogeka correct lakini muntu arakora ranchara na amanya ngikufire hakuna kwenda uko and that is why some of the leaders bakakora buya ndigere history yabo mbaye tetege asomo bwekano ntebe lyoka ligere mu bungo kitutu masawa right now kilivo banegisa isairo na abwato mugana sacha akirete koja kurukwe ngoko is not a joke aka project ya jagete ka one hand project ebinyoroma eliye ngoko ngairiruwete kurugate no avu one hand project ne option ya mubulete yes akaranga tigacha akenjere ndiyozi aye antu bwate migana mekomusana nabara yekero mwa eba irwe mirimo tiga bakore igaki tuzame acha tusame magazetini bwana nchebona butambo bwacho botereka bukone bwa gazeti ya Taifa Leo lero tariki 25 cy'umutinyo kabiri na February mwaka 2026 ilitukonelia Ijumaa na kama ada ilivyo ada na ada ya mja unena muungwana ni kitendo kwa bako kwa gazeti na The Daily Nation 25 na chitariki cha lero mwacho motigalista chitariki chio mutinyo kabiri mwaka 2026 ilitukolia furahi day igoso furahi day yoko igosa diga igose yoko igoso diga igoso kuraje zama zikalia manene Friday ya mwezi ya February aki next week utogomera nawe gatogwana na high new month na wewe kazi wate tuwekire mudi kete tira era wekire mudi kete tira to basa kuandaleti generation yeli by the way kai kene ntokyo okumya aye na okore sto research gore ndenge ai kazi nge iruwe tokoro yes nganyono mukano mukongusana bwa babantu chimbuko chimbuko ese baruete korwa to basa kuandaleti bantu another thing rigati kasha watali korko ne bwa kazi ndio nakwambia ngirelia sali akolitumika ngirelia sali kutumika ile dalili ndio nakwambia kuna ule ubantu ndani yake
bwana nimependa vile Baroche sabali ya beta iga. Ngwigweta abantu kuru semo chiabo kulia bangere gukwane language gete. Because umukulia no mugusinto about kero. In fact no matter abakulia mbago sengenya mugusi. No mbu yao yeremura. Language is almost the same. Inawana sana Because we are all Western Bantus. Ni kweli. Kwanza bwana kwa sababu ya mtatua tupatie headline. Headline ya The Daily Nation gali tukulia leo Friday. Goso nigagotebanga activists under siege. Activists under siege. Kieke. Abarwaniriria bobo ene bomanya abantu gambale babekire kibicha cyabo bagotebekana kocheru sana. Amone serikali cyabo kana ndege ntokego wichani nkelinga bonsi bakomajiko kwaneka kubwatu imeyenze ya Kenya. Igongo kwanira gaiga Brian Kagoro korwa sense ya Zimbabwe. Ugiyo betega kubwatwa asegeti ya Jomo Kenyatta International Airport. Motinyo kabere in factory camera ngebere na ibere. Igongo kwanira kisa base chendo che bicha yaya gaiga ku Buganda. Ugiyo bwate tukurwa sense ya Kenya na kurani ku Buganda. Hali yake imedhoofika sana. Hali yake afya si nzuri bana. Bob Njagi noyo Kenya. Maria Sarungi kuru Tanzania na boigo nirochega Nicholas Oyo kuru Kenya. Ndio. Nimoroche Martin Mavenjina kuru Uganda. Oyo betenere ko bwatu kuru agaiga Kenya. Mwabili Mwagodi kuru sense ya Kenya gaigo betega ko bwatu mali Tanzania kenda ni bugaiga. Nomuga nora sepeji akanuka sepeji gatana sega seti ya The Daily Nation. Asehel kogera chinse chiarorokanire ko bwabarwaniriye bo bane bo banyabantu n'ibintu bagukwana. Kiserikali yani usaba kwabera. Wasiora. Right. Ngoni nora sepeji akanuka sepeji gatana. Asehel ni gazeti ya Taifa Leo. Matiang'i ajeruhi ODM. Matiang'i ajeruhi ODM. Haribu hesabu vibaya sana. Bisa matrix iko zero sasa. Egento yakara bagote baga ndoche omolikiwe gazeti yeye mbali no korwe headline igabegete emesangre kanemenene abantu bayichorete asetale yo muske Matiang'i akora igagusi n'abarayibande una Steven Kalonzo Musyo Karigadi Gashagwa kina natembea n'abande mbabegete chinsemo cya Marani bakabeka chinsemo cy'Ugembo bakabeka nekerenyo asomo sangre kanoga igole ngomo nene sana wana bagote banga omuske Dr. Fred Matiang'i igo areganirwa asencherere ngiya nande ya muira se birengo bye igoro ge siasa nenjira abantu konya bako muligere yes nationally bona eyo nyore gusi ya beire nkome ya ODM for a long time so imechange sasa. In other words bona igo muntu kokwa na ODM gusi togo etimuriro ekiagera naroje ntete ko binyingo omugachiwe kiama kia ODM korugejaga Timothy Bozire eke liro bakurunyamira jakiri kyao ngwete kuna kobinyinga ekiama ngera jakiri kia ekitara launch tige itonjera kere na ko tete jakiri ntu kiama torage tutai tutelichi brando ska njera kere eliyo tokora goligia eliyo tokora goligia courage koja kere ndio taide changa ndikira kitakilia bwango tetoro sia chama lakini what do you think Timothy Bosire asakora sia kiama ngora David Maraga nere na acha ne kiama bono ngate no korosie gentura ngiri gwemese kiri bintu biko bagwa nayo egukende kigera na kingi daje tete kia yali bweka akaewa ba speaker bwe senate no ale assembly ya senate nere speaker kiri hapa yes so na bora wate mujumbonde riga digashawa na kwane ndeke ngusana igoro yo korosi no lini bwa adaga no lini bwe brado ime agara twara nyanke muko ba twara nduka muko twara ya nduka muko kigera bosio to komanya no mai tekini kia konya tembo mo ma 2007 manya de sana o yuma ko nyosie kiru siko aga igacha gutuka nga omingo magara na bwa to bokano bwa iko ya registre akamoa agazobo kanoi bataga eta akaba bunge my friend ero chitoko determine obo speaker se bwali kuchigochie chikura chi yake tatatia tatewe tukutamboka moyo marenda agachago eta akaegwa bwa assistant minister wa foreign affairs. Nyota ya Matiang'i yang'aa nyumbani.
Kweli kabisa. Noro mugano bono urase picha ya kabiri gazeti ya Taifa Leo no konyora senchira y'ubuhagali. Picha ya kabiri se gazeti ya The Daily Nation kibwato mugano hana kibono omo swali omonene bwa serikali. Director of Public Prosecutions aruro gochika buna chinyagita abanyene chinyagita ali 15 bimukirigwe gatambukiro magega yogo hakanu wachibesa senjere botutukanu korwase keumbe gyasha kemo kibintu ya byatabekante sha yale gukura no ndayete nkoboli embu yaye yabagakora mojo barabutiga bayigorerwe abagosire tebagorera mojo kolengana lijiko ndio skatai bono sha tebwa ati machikaye une cooperate ingitu adarete bikoro yale gochakia kero yale gochakigwa ebintu bune birabyale gochigokora abantu bakirende igo yale gotiche meng'anyi yonsi elikonye yatukuriwe na NHIF etiche pi egere chibesa bono chiche buya chifulo emereme korubuya bona lichinya gitali bono bagate bakale gotendu chibesa kedengeri gendereto ngaki bakoye kuchibesa kurusha monyogiro no gendreta se pechi akabirege goro yaba Kenya nchira bakwenyora ime ya Russia na kubekwa sombo stali bosio bobarwanie se givense ya Russia mungwano yuno mwamba bono mwarugetu okay nkwaro je investigative story yakore tulit kuligoro ase TV goro yegenteke mungwano tayari matege ige actually ige ireta sama kwa ireta saba nyimba sate betenga bugima bwa ebora talini anda ogosereri gukuru Russia ngono atebe yene scandal gete sense sana naroje investigative story ine bwate ntipa abantu gete Nyayo House enkongu sana egento gete kyugo ijani okonene story gete enkongu sana ase epechi ya kabiri gazeti ya Taifa Leo watu roboti nga kibono enyangi gati yeke magia ODM na UDA era chikoera eikegoja otebire James Orengo mugabana we county ya Siaya kirobawo chibutwara tarehe 7 mwezi wa 3 fikiri itakuwa siku ya juma ngapi Jumapili tarehe 7 mwezi wa 3 itakuwa cha niangalia fikiri itakuwa siku ya Jumapili itakuwa siku ya Jumamosi itakuwa Jumamosi tarehe 7 ndio itakuwa tarehe 7 Jumamosi right elibera twalege ikaro at the same time bono nyumba y'Uburaya State House igo yatebire nga ewizara yechibesa nero ya kolire kieke eliyetie mururi woko mwa chibesa chiaye chobogotu umwaka Mudi Awori otebire umutenelio State House kato olemetito ule ni mzee wa heshima bana tabwera tyo gwetiri kubintu buneli no mugaka okorete miremo yayo turiete saturiete bwa masikania manene nse yaito ya Kenya Mudi Awori Mudi Awori na bicha ya yere gaiga ni mzee wa heshima vile ulisema ni kweli kabisa ande ndio mukwana by the way my brother abagaba nakonya Rosige ikaro ne bunge ya Senate yende gukwanira igoro yege ntukiriya kwanunga basatamale bagosaba jibes kuba saba gavana kero bagoshya si committee chirichya ukuriye republic accounts ndio muspika we bunge ya Senate gakane tege kare kinga yakorekana egento kia irire na inde bono bombo jibuli kogendera gotogota ya botogote murai wense ya Kenya musika Dr. William Ruto ase page ya gatano gatatu gigana letinga banyanyimbo page chera mbachikonya ole nyongesa emesara gochakire tariki ya mabutiyo gatano kabiro mwakoyo buneke mukibitambukiro eserikali etegete kuira koene kinga abarendi aba obisabo burendi ngoye gubare chibesa chichietaroro elinde kubasegeta bakore mirema senchera ewenerete bwana asepechi ya kabire gaiga enyomba nere tugateba yani mobogani monene wagajirange nenyomba y'Uburaya ya State House ya Nakuru ya tokebekega maiga ya maboli ko boli ngangoyo okorozi hotel yake na State House ya Nakuru itanyikieli State House ya Nakuru ni watu mugano mutambe sana nse ya Kenya tiga State House ya Nairobi State House ya Nakuru my brother ekero umurayi mutangani wense ya Kenya Jomo Kenyatta alenge moyo ndio na alenge koba most of the weekends na alenge koba Nakuru ndio the second president musikera ne toroitisha rap moinya gosira chiholde ichionsi either Christmas utambuko mwaka nini Nakuru aleko ba State House alikuwa anaipenda sana so Nakuru State House nebwate umugano ye nabarayi b'echinse ya Kenya babera okurumaga so ekero omuntu akwagaje hotel imbarabare na State House omubogani omonene tali gento kebwende kwirwa jajigo mubogani ulibono kolengana n'obutuki bwe gazeti ya Taifa Leo mwenyene ningo Susan Kihika
mugabana bwe county ya Nakuru no musacho ye umusacho yomanyekere mna Samburu abuna bwabanyana mu bogani uri enchera bako yuagacho. I remember Rigathi Gachagua last year gukwana igento igoro y'umusacho Susan Kihika na nsire gocha korigere libono ng'egente kino kiraza gutwara maje after yo gasoma mugano yi bona gabana tugukwana mu senate bwe county ya Nakuru musubati Thabita Karanja mbalira ini bu ya no mu senate no mugabana Thabita Karanja maitero mugabana dete kuboli amatevinga kyako genda America kitali tubwata iko ngojire ko ibolera America igaba bakuibolera Nakuru amariko Agiti abazugati batie man. Tiga bakole mere baza basikadi. Tiga bakole mere mai. Jire ndi yose barakole kija baraje bajara magenderero. Komiti y'ebunge ya Senate niko yanjeranete okubwata na kolia kwe county ya Nairobi ne serikali nene. Kwa begetu sei no muganora CPG ya 10 ase gazeti ya The Daily Nation. CPG ya gazeti ya Taifa Leo batu mugano iwate abaigoro ya yeli muruki lili abeli kubwaterani wa na ulanguzi wa binadamu gochi aliense ya Russia buna ebu atokete gochi asabanya nyimbo gesekelia batebanga iganyorire igatwariro bwobo bonge kubwatekananga nachi goitwa nabanguwa na ku Russia bo igoro botindora CPG gatatu igoro yomuna chibi nabona kanete tabaisa kubwato kwa umusubati Sarah Cohen uyu waterani no boitibo musacho yomanyekane na Top Coin Page yemeronge bero nagatatu ne bwato mugano omurekerete igoro ye town ya Oyugis town imeye county ya Homa Bay yagachiribu ya sana lero Oyugis iko yatebekanire gakoba town yegokina sobwango sana. Yes, in fact yegotebekana iganga kero mutienyi county ya Homa Bay gegosangelia 5 million kurwase town ya Homa Bay mane chiro yagachire Oyugis ni soko kubwa n'abaraya bange babera abisi especially me ya Homa Bay ndio mbabwato mu musosana gochase umucyogego Oyugis onye turabo Oyugis recently osakorigire no different companies bachakire collect activations cyabo ime ya Oyugis is a busy market ikiagera yes abantu kurukisi abantu kurwa mbaligete in fact abantu bakuru bacha bakuru bonchori yaroro igo yabeire town yaroro kanira n'abantu ku Homa Bay Kisi na Kericho counties bagocha all the way bakoro bonchori bwabo ime ya Oyugis town ni mji ambao unakuwa kwa kasi very busy Oleme wabani actually Oyugis is very advanced kabisa na bokolia nswengia nswe rosiri na bokolia ase epechi ya kanende bwatoro bwatoro gwate bagoro yabanyagita agoro y'ikinyagitali ngi 15 cyabanyene ikirachi kwigorero cyase kubwatekana no kungainereria na konyora kibesa senjiri tali ndonge korwa seri shirika lilia SHA actually insurance ya SHA at the same time bono chinkumanchiro inga liaki chisegi nebinto bya tubete sana bochori oboke ubu bwakorekana chinsemo kiri kya Kabras Mbere North na boigo chinsemo chiria asegwadili kurukunga Evurole eneo bunge la Mbere North na boigo Isiolo South obokonyi unabogenderete kuboli kwa kurwa saba Kenya nigo CPG meronge bere ndagatona limo obokorokiga chinsemo chiri cyakire no murakero munene Kenya bado relief food neganirie elinda gokonya abakenya bayiga bagenderete gwetero gwako konene kumurakera bintu bitangazira my brother ni byasare binge naboigo no beacheries gasegati katie gazeti yegane bwate kende who protects the lawyer kora boli ore botambe ganga ngo cyo motivate motivational speakers ngo sabera abasabya banene bagosabera abantu ngo cyo randiria barandi aboko kumi bakorandia abantu babwena chinkoro kiagara na barabu n'abantu bone gazeti ya boli katikati gazeti yeganga ingo cyo bayigerera abawakili ekera barabu n'abegereri ekara banyorero mu cyando ingo ko bayigerera oyegabaliye abawakili bande bamwawo mugano igachi feature jingi ya sana ase epechi ya gatano na gatatu ya gazeti ya Taifa Leo digwato roboti ga iganga ki Papa Leo 14th arachi ko koletaro yaye
imeyo rugongo rwa Africa sekotebekana aratarire chinse aho ense egati abo ense ya Algeria, Angola, Equatorial Guinea pamoja na Cameroon. Now listen to umugano ule gaiga bukumisana. Ndio. Kolero musubati urukunga Daisy Okot. Daisy Okot igagoteba gaiga nga kwarorero mukia bwabasubati abange gotema wese manga mbatwarenda. Enda yani na mineti epoti mineti timatinga kidaerese se tali obolito timineti obolito No la kuelewa sana gotatwale niko iwe tamotaka lyo igule wego kwa understand lyo igule tiwe jada mo tiwe jada bono kolengana no mugano yo nataka abantu ba differentiate because yenda kuminire binte binge egetole gotatwale egetole that's the right word epoti bono go iro kolengana negete kigaye kamdali kitase gazeti kakire gazeti kolengana no mugano yo igo ya irera abantu kwengata gotari chindagera bune bwene letase ngencho pata etinge potie kine not knowing that they are denying your mobile of essential nutrients ndio chiganiri aso mobile no nyare go develop buya no che bi actually bekirega no monto bekete litete ndagoeta iko mokonya kupima kororanga ki edinge denga kiagenderete and I don't know where this competition is coming from munga tita getinda inge yatingete litete e bid na kiko kwa se siza matete gete yagatara agimo garota ya kwa wazi oyo polikaza no mutala mu gazeti kwa reze bintu byo gukumya ikiabla jasa gutugete muna jasa gutugete by the way kiro muntu rabwato mubero ebunule tiago tema wezumbwa we forcing elindo nyare korokana muna nyare basenge njakorolekana bo no just be healthy jikubali vile ulivyo kula kiafya fanya mazoezi yako ndio you know onye kuigwete babagera gitari pimo onye kole buya no gutwara mubero monene abantu mabete myake megere mibere menene. And by the way nkigego cause epoti wana abutu wento cha kubuli munyagitari ka but one thing I know is sometimes nginere genetic it's DNA right so unaweza jisumbua yes. Kwa kitu ambacho kipo kweli it is inheritable bono kuwe ngata nabora achieve gento gete lakini in the long run immunity ya era nese kiato ikuli bintu binde onyale to iko abantu bana batebanga nje nkunywa mache eke mambia nali chinge nikioka gosengi anyway ni vizuri if it is achieving your targets kilo mudrabate target ya end abande bayigoza jimu go wale jimu na birago kolere bintu totazima na ole mimu geto monda ko bokie jimu abe bokie akibokira ki ekero jimu de ba to akibokira bikuro kuchigiro kama kuwe sawa ndio we want power yake ile ina ara bade ngongeza mawe babegero ligena ndali buto lege tekio mogongo wora ko mogo bizara nere gawe kama ayo kiboki imoki ya ebweka njobe dasa azeta usika ndiko toko Yeye ndo vile hizo ziko jora na buya. Kubali mwili wako vile uko. Ndio. Na kula kiafya, kula kiafya. Ni muhimu. Nonyana abana. Wacha abana tiga bachenchiri guchindagira brigadier. Na some yati kogeto monda ko tikabate nutritionist akote banga. If you will not eat food as medicine, you will eat medicine as food. No, it is very okay. Makes sense. It is undisputable. Uwezi pingana na hiyo. Yeah. Yes. Onye tu kuragira endagira buneri yogo. No cha kunywa yogo bunendagira. Usoro cha yogo bunenda. Ni kweli kabisa. So tikabantu muntu kolenka. Badeno na bana siasa bakora bali buya sometimes talinga ne nyama chyoka bagoli bamete bucheli. Hapana. Okay, ndaso mwana siasa oli yakoragira bwataga kimakobo likabekire muida obonzaga oba kandere makaro amabera marurano abekira arurari no mochoko nabakara deli komisi abakaro reko babo barano embubere amabera giche girasi kesibiri buya amabera abekire imibuya no mochoko ayedingere jingoko
Dire jiko ka wega asia ono go karanga woka. Mbegere tomato sauce. Ngagicha maguta aro. Ai tenderia. Na supu. Wega. Okay. Hali si hali bwana. Tuzame dondo hapa namna gani? Leo Friday chiko so chirikira nechi. Chi nyingi sana weekend. Chi nyingi. Wasanii watakuwa wapi? Kweli kabisa. Pia kinachosababisha magamba kichwani kwa watoto wadogo ni makala maalum ambayo yamepewa kipaumbele katika makala ya afya na jamii. Ndio. Asi gazeti ya Taifa Leo. Unaweza ukasoma msikilizaji ukajifunza mengi. Sasa itabidi tuzame kwenye dondoo. Wacha tuzame bro. Bwana, dondoo ya Friday inatupeleka wapi bwana? Matu mjini. Ndio. Hapo ni Ukambani nadhani. Kweli kabisa. Ni Ukambani. Matu mjini. Kulikoni bwana? Bwana, mungwano yomo na alengi na relationship umusacha alengi na relationship no muswati yomo. Ekera baba ase sabali yabo yobwanchani. Kidogo bagaetana. Kegera bana abantu bale moyo bale nabo ebirengera libigo tiana no muntu nabora nyora samatemu ochigo sabo kwa beratibu aberu warorene ntajengeite. Kama amekataa kunisamee basi na afanye vitu vyake. Kila mtu anaenda kivyake. Lakini ekeromoge enderete mwebanire gusemu atiganire igota lingo bwanjani bwabo tokalimo. Ori asakale moina nabara akulike message bwe bakoye send. Ikia delete na endo. Usana ndo delete. Abakulike nifaki text yentambe na ndo chaka go delete. Usora nyilika data zile off. Yakora lito ndege. Omagorika. Ora. Pero kendo osikirori namba yawo ikare kuyaka. Orengera linga kihona ndako chikondora. Abadi mwanjete. Osekero kendo wa block na mimi lakini quiet time raende. Oye jore tomoto. Eje kwa gaide viteri sana. Wata mauzi kiero. O block na miro baidi. Bueno, abangwana babagaetana kero baetana. Saitani moya aruma yedi. Of course. Dia guetaro na bajinguri jo gumia. Bono mungwano yakero batigana, mungwano yagachaka aga decide akanyora bono ndo mwise kumwao. Kana nyoro mwise kumwao. Montara badiye ruti. Ira nyane repoti. Ruti. Ne ruti. Iwara ganyora buruge. Mwale Mjafet Kimaiga. So, ekero anyoro mwese komwao. Bakarosia miroberio. Bagachaka usiano. Ataracha fulika bakaiwana na wakandia kuchikuwaka na chiombe. Kwa aende kulipa mahari. Wono akamatabirende ngatuwaka na koleseno tunkora go chakalende no raba gwani wiki manya kuchitema. Akata haina shida. Ni sawa. Ekara chanka what happened dingelinga kubale nyumba bakuna kukwana. Saita nero gusini mugondo yako na kurata sakale. Kuna kueta etare kulirika ki. Orule odakale oli eximba oli exio mokoro nando obwato kira SMS gocha. Okwale no mareko ega mwanyere royo. Motebi angari ke SMS gocha ali abantu kebona iga. Abantu linga mobale bataratigana asige kekyo. Meji simi bobwata ngai tiata tole ya ura kana tole yale. Iba gora goeta etiga. Eka bulingi goro. Message ga pop goro. Eka yora ligo. Kwira yora goro goeta. Olio batema gukura bugange kiara. Hata chisimi aninchiri chikowe kuchi password chiko kumia. To kwa ya sobutana beka password. Nesi minere kerebe kire ndege to kunyara kurusia ndege bado turarusia password. Exactly. Unless mwenye na urusi libueka. Muswati na baro chaka message gacha. Akimotara yikera bu yetu ali ujumbe. Turuchinira senje yobwanja ndinde wikate byo mwanjo yangaki. Kara arusi lire ajira engeni. Nere ajira. To kumia yekera. Reka agege jara. Kara beka kiara ga dora rankieke.
oko vekaga kai aligete message yuko kumia musubati yako sava mabera naende agoteba bunanje to mungwano iyo naende bunabwato muganonga nabwato mukungu onde lakini itali ko muzuia ere na hata gitanyo bono no tobeka twensi ya gakinje gichonga bere tobe na enjere ndi yonsi ngaga tali ijere nyentu ara ile tali ya wime oliaga okay almost at that point yes oli swali Dio. musacho yo na hata ebeti yo ngana bwato musubati gete koyo motebiri bono konye taramu wa mugano tamoete mugano shida sasa hakumwambia bono tata hapo ndio tabu ipo omungwano oli bono nere umanyete ekero kwa rusiri moyo utagete gusuka bosio nabona ando ratebe ngaki ije juu ama mvua wacha nifungue kwani iko nini si huyo ndiye ako hapa bono ingi kero akayigora keranyora magana yo 10 oli akayasoma akairura akamata ichombe to bose kwakana kujiseito igende kyaeli ayabona tigo yajije tigo yajije egiara nonya nabalende bwira ni yorore asama moja lenge let her come nchebono tigangende nawa engene yane nabera message golindi ageseli mungono lya kamatebinga gakino nche na magete decision message ya chanje naye bangete oyo tima edito kyao ngoyo nandakale kulike SMS gocha kyata akora ni nje ntu anya gokwana no ligeli message na ba appreciate tingantu akora yes lakini no mwakora thank you ngwale gora block no ene namba no bono woga akiri block namba bado nabakori yenga kya nabwate anovaed onyo utaite kontumirege oyo utaite kontumirege tara bagutuma so ite ko solution gaki nkwale wanje tusuke busino murobeli kyagero oyo oya sata abanire ko runje tingo manyamangana kyagera inje bono timo tageti mondo ndoje naye hapana mimi siwezi mangana akaenda kombo muswati ulia akaamua akajitoa wana mungwano ulia amebaki katika njia panda wana wakasinyire igonkoira nabona ko giasonya kulike SMS gosalia noyo nkwebereria igongo tigana na bensi na ndendi yembinu ngaye gonkoja what nkingo kora bono tiga take time ngwano itiga take time atuli happy of occasion building himself nanyoro muntu oko make sense at some point yona ikiroro baruruai yes I am telling you itangero baruwa yo wesonge njerenga bune yo wetamibwe ko monyene oitarenge serious na mungwano iyo my brother onye kuri serious no muntu nebugi ko bwesemo torakunwa none liliyo nyandimoke no I'm telling you my brother kanga bono naye naliubwenete gutarire kiagerore ngaki correct because you already admitted defeat ni wetero wanu bontabura nje diko bawajere diko bokuna lakini renje ndorera space ango yanyoraga ese ukuyagacha yes angabona nero what advice mungwano yamotenga bano musubati imotebi ngabone gataite mangana emwe korenetenere ali yumonto munga angano musubati yo kumwa advice mungwano yabamomo motebi sasa we have already settled sisi tuko sawa atumekeli bageri burugere oyi bono wesonga erutera kabuoyo sieni nerere maru apiki ijale nane neruti Najigo tige to ya iwa kiro nare ko muswati oyo tata ora ale ko ire melipe ke ikese etanzi ale no kamaje ire ta produce oyo to base ngazi ale no ko yakora chamati chiyo I'm telling you nde ndare ne ruti yo kaigo bwatira ne magarane waka kumubikira maja buliro kumuzibyo ko ye mburati ko mole dara mutule bya
nkorenda sana omugasoro barolio kangarite ebijire bya murongo eti muroki yetu yitawutara kumorokezi amaja ikudie kiara kia wi tu yiko monda mao munazo ajombe na kumruzizo kai aiwezi aye ego tirayo kwabuli eburukere bwana aye nzeteli buya let me tell you goikabwerwanirire bantu mbate ntwanje ni buya goikabwerwanirire because musubati wesonga na irabalende ngana kikiarenge intention yo musubati onyagotiwa yes ayobugie lindo kama titirio tame na baada gedebo kweli nane kuna koliranda abotambe ke kunkeriya kiriki abantu kunagorana ne chx cyabo I am telling you omuntu otigire ora akireze beyo ora agire rami rami njana ko eranze wagero ke stira bako yeite rami wagero kegeku it's a disaster yo kyabere go it's a disaster it's a disaster yo kyaligisire I'm telling you it's a disaster and by the way it's an advice mangana HX be confident and courageous to pick up your pieces and start over again. There is power in starting something afresh. Odoni ngumu lakini pia jibe moyo. Jibe moyo. Jikakamue. Yes, yes. Amua. You can tell you confident. Bana. Jamaa safanya ya umesema atulie. Jamaa atulie. Asiwe na haraka. Na hata wasa kumeka decision ya sege enjo ye occurrence ye desperation ye. Atulie kabisa. Huyu muungwana mimi naona kuna mwanamke mahali anahurumia huyu mwanamke sana mwenye ameondoka. Sana. Aiweta musuna mata. Kabisa. Usune kabisa. Na vile my brother. Acha tumalize bwana hii Juma. Acha tumalize. Hii goso. Yeah. How long you take to move on? At this specific time. I know. At this specific time. Kero muntu nabwate njira ku heal ne duration to you know the problem is muntu narora boli naki osonda boli nga how long it take umuntu ku heal na ku move on oyo ndate benga ki onye tibu ati limit emiaka deliko gende bintu mbiro taji kunyara gukora. What are you saying? What are you saying about emiaka okay ayira bono kiara nkonyoru emiaka I'm telling you. Okanyege tukura kwerugira. I'm telling you my brother Dudos. Kweyegera jisa. Ebirero biresika I'm telling you. Kweyegera jisa ka kengina. Yeka I'm telling you yeka. Take your time. Ebi kuro biasi ko take your time. Iba ko jole kero ni kero kuole. Awatali ora moyo. I'm telling you. Take your time on your the right person. Agiyole the kwajara naye. Invite ekero ni kero ra umere ohoere ro emi akeri kwa kamenyese tombe. I'm telling you. Afadhali ura vai weko suki yake. I assure you. Akili. I'm telling you. Ayayerera. No ndi bwesinga sejo pressure ya inikirisi ayayerera. Kogo tuomira dondo ya onto yekora. Sono otora. Asobwango. So gatumule karo. So ngi kiagera ebyo dote ambibiro. Igineke. Yato ende weekend. Yene igoso lakini noira negocha tukwanere tutakonere taro ya gusi yake mangana bera tatwigana kuliringa kisiasa cia gusi directions kichairire na endenga kichigo chikobago chibosio what is expected na anticipations gete nchira wa ibere isato tutakuwa nasungumzia haya baadaye lakini usicheze mbali nyore gazeti ya Taifa Leo wemanyia yo mana yanda manga sinchira yo wikina ya the Daily Nation ni bwata manga nyore litikulero Eagles of Friday the last Friday of February kweli kabisa kweli ayo na rairo borito asa magazeti aserito